24-мӗш хут Шупашкарта Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль иртрӗ. Вӑл 300 ытла пулас журналиста пухрӗ. Атӑл ҫинчи тӗлпулусем 1989 ҫултанпа пӗр сиктермесӗр иртеҫҫӗ. 23 ҫул хушшинче ҫак фестивале 5000 ҫамрӑк журналист тата 412 редакци ертӳҫи хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. Вӗсем Раҫҫейрен кӑна мар, ют ҫӗршывсенчен те килнӗ. Кӑҫалхи форум та географи тӗлӗшӗнчен анлӑ пулчӗ. Виталий Ямалпа Ненецк тӑрӑхӗнчи Самбург ялӗнчен килнӗ. Ҫул ҫинче икӗ талӑк иртнӗ. Халӗ Чӑваш Ене ҫитсе курнишӗн питӗ хӗпӗртет. Фестивале пухӑннисем пурте журналистикӑпа туслӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне малалла аталантарасшӑн. Дмитрий Хаустов журналист палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем яланах аслисенчен вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен хӑйсен паха опычӗпе паллаштармалла. Фестивальсенче вара ҫак ӗҫе йӗркелеме питӗ меллӗ. Дмитрий Хаустов пирӗн телерадиокомпани тӑвакан «Бухты-барахты» кӑларӑма тата ун авторӗн Мария Шоклевӑн ӗҫне сумлӑ хак пачӗ. Тепӗр ҫул Атӑл ҫинчи 25-мӗш тӗлпулусем ҫӗнӗ йӗркепе иртӗҫ. Хаҫат-журналта, телевиденире, интернет-кӑларӑмсенче ӗҫлекенсем валли уйрӑм программа пулӗ.